J-7 avant l'entrée dans la nouvelle année chinoise. Débutant le 16 février prochain, elle sera placée sous le signe du chien. En statuettes ou encore en stickers, les vitrines des magasins de décoration du Chinatown de Port-Louis regorgent de porte-bonheur à l'effigie de l'ami de l'homme. Les vendeurs s'activent déjà pour mettre en ordre leurs magasins car les clients sont déjà là. Sa, mwa, 650. 638. 600, sa, 630. 538, 638. Apre, apre, se ti pti. Apre, 175. Vini, vini, vini. Une forte demande se fait aussi sentir sur la nourriture et surtout sur les gâteaux traditionnels comme la cire. Oui, à Maurice, on appelle gâteau la cire, ça ressemble à la cire, mais au fait, ça s'appelle le nian gao. C'est sucré, c'est fait à base de pâte de riz. Cette année, la fête du printemps sera célébrée sous un nouveau jour. Car à l'occasion des 50 ans de l'indépendance, une grande parade aura lieu le 14 février. Défileront toutes sortes de structures suivant un trajet bien défini. Et ça va commencer du Champ de Mars pour venir au Chinatown. Ils vont faire des défilés sur la rue, ils vont passer par la municipalité pour arrêter en quelques moments pour faire des performances et puis à l'hôtel du gouvernement et par la suite ici, dans le Chinatown. Cette journée fériée se passe traditionnellement dans l'intimité familiale. Mais cette année, les curieux pourront observer la parade et s'initier encore plus à la culture chinoise. Ils vont faire ça 2 jours avant, comme ça il y a plein de gens. C'est parce que normalement à Maurice on profite avec les fêtes, c'est pour faire connaître et une partage de culture. Surtout dans la culture chinoise, on aime bien partager. Alors du coup, voilà, on organise des fêtes pour partager avec les autres cultures. Après un bon dîner et une bonne parade, la communauté prévoit aussi de prendre un repos bien mérité. Et puis on va prendre quelques jours de congé. On va profiter.